ndimamukonda mamuna wantanta ndikudziwa kuti sakumudwitsa chikondi chake nchachikulu pa ineyo ndipo sichilephera ndimukonda Yesu wanga ndimukonda mamuna wantanta anandigulira moyo nandichosa matope nalipira ngongole zanga ndimukonda Yesu anandigulira moyo nandichosa matope nalipira ngongole zanga ndimukonda Yesu wanga. Ndiulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke ichale mtumiki wanu believer lero pa 17 April 2025 movie wachiponyeponye Ngawa subtopiki today kufunikira kwa nzimayi. Tikuwerenga buku la Danieli chapter number 5 verse number 9. Komanso buku lija la Mateyu chapter number 27 verse number 19. Nzimayi ngofunikira, nkazi ngofunikira. Tentuwerenge Daniel chapter number 5 verse number 9. Mau apamwamba madyerero a Belisezara dzanja ilemba koma. Verse number 9. Ndipo mfumu Belisezara adavutika kwambiri ndi nkhope yake idasandulika ndi akulu ache adathedwa nzeru. Chifukwa chache mau a mfumu ndi akulu ache, mkazi wa mkulu wa mfumu adalowa nyumba ya madyerero. Mkazi wa mfumu adanena ndi mfumu, mukhale ndi moyo kosatha. Mandetsa pamenepo. Mfumu mukhale ndi moyo kosatha, asakuvuteni maganizo anu ndi nkhope yanu isasandulike. Pali munthu mu ufumu mwanu, mwa iye muli mzimu wa Mulungu yoyera, ndipo masiku a Atate wanu mumapezeka mwa iye kuunika ndi luntha ndi nzeru ngati nzeru ya milungu. Ndipo mfumu Nebukadneza Atate wanu, inde mfumu Atate wanu, anamuyika akhale mkulu wa alembi, openda, akasidi ndi alawuli, popeza Danieli yemweyo amene mfumu adamutcha Belisezara. Haleluya. Mudapezeka mzimu wopambana ndi chidziwitso ndi luntha, kumasulira maloto ndi kutanthauzira mawu ophiphiritsa ndi luntha ndi kumasulira mfundo. Haleluya. Amwitane Danieli tsono, iye adzafotokozera kumasulirako.
Tiwerengenso buku lija la Mateyu chapter number 27 verse number 19. Mau apa mwamba unena kuti Yesu kwa Pilato. Yesu kwa Pilato. Verse number 19. Ndipo pamene Pilato anali kukhala pa mpando wa kuweruza, mkazi wake adatumiza mawu kwa iye nanena, musachite kanthu ndi munthu wolungama, pakuti lero nkulota ine ndasauka kwambiri chifukwa cha iye. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu, ulemerero, matamando, mayamiko, malambiro apite kwa inu. Zikomo chifukwa chakuti konderanso kutipasa tsiku ili. Palibe chimene tachita chotiyeneresa kuti tikhoza kukhalabe amoyo. Dzangurengera kukoma mtima kwanu. Chimodzi ndi chidziwa Jehova mwatisungabe kuti tichitire umboni ku dziko kuti Yesu ndi Ambuye. Zikomo chifukwa chakuwerengedwa kwa mawu. Mulungu tiphunzitseni, lankhulani, dzudzulani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, dzulo tinali pano endi tidatsindika kunena kuti mkazi wa nzeru. Mwana Mulungu, tinaona dzulo azimayi atatu. Tinaona ife Beteseba, tinaona ife mkazi wa ku Sunemu, komanso tinaona ife mzimayi uyu wachitatu jandani pacha. Oh, hallelujah. Azimayi amene wasadali azimayi wamba. Azimayi amene wadali azimayi wachitatu Abigaili. Abigaili mzimayi uyuyu pofuna kupulumutsa mamuna pamaso pa Davide adalankhula monyoza. Nabala ndani chimunthu choyipachi, nabala ndani musavutike nayo, nabala ndani nabalayi ine ndidapadalibe musavutike ndi chimunthu choyipa chilekeni mfumu mungamalimbane ndi nabala wanzeru mkazi amapulumutsa mamuna. Azimayi atatu yawa, Beteseba, wa ku Sunemu ndi Abigaili. Ndinako kutsimikizika dzulo kuti azimayi taphunzira kenakake. Endifana tidalitsa kwambiri Beteseba amachita kuti mbuye wanga muzikhalanso ndi ulemu azimayi. Nthawi zina zizungutsi zikutonongera mabanja. Mulibe ulemu kwa amunanu. Ena maitanidweyo iwe chintengo, iwe chimala. Kodi chimala. Tama apatsani ulemu. Apatsani ulemu amunanu. Tama apatsani ulemu. Mukhoza kwaitana kadalingi, mukhoza kwaitana adadi muli bwanji. Tama apatsani ulemu ndi amunanu atchule ine adadi. Mwano ukuswesani mabanja. Mamuna amafuna kulemekezedwa. Ndeti namona ife mkazi wanzeru Beteseba nati hano mbuye wanga. Maso a Israeli ali pa inu. Dziko lagwedera iyi. Kutekwa anthu akudikira se yanu. Chimene munganene ndi chimene Israeli angapange. Koma ndikuchenjezeni, ngati Mulungu angakutengeni musadakwanza vuto iyi, ine ndi mwana uyu Solomo tidzakhala akapolo. Tidzaoneka ngati ochimwa. Mbuye wanga, konzani zinthuzi chifukwa kuchireku kwadelera. Mbuye wanga, zisakhale chonchi. Oyenerayo muyikeni pa udindo. Mbuye wanga, mkazi wanzeru. Mkazi wanzeru kufika maulemu.
zina zikukuvutani simumafika maulemuya. Kodi mukuganiza mutu anu muli mbwi muganiza chimutu ngati mwasenza basi muganiza mamuna pamene pangatenge kumbali mukubweranso ndi kunyoza kumtukwana kumulalatira kuntenga ngati opanda nzeru. Mkazi wa nzeru amafika modekha mbuye wanga. Amunanu mumaitana bwa ndofunsa inuyo ulemu wanu uli bwanji ndi amunanu? Amunanu amamva kuti ndikulemekezedwa pa banja pano? Mamuna wanu amamva kuti akulemekezedwa? Dzina lake ayo Richard ayo Matias Banda akumva kulemekezedwa? Aife kuno ndikunja kuno aife takula ndi azungu tukamba inu yonse nzungu ya inu yonse nzungu ya mamuna anunso sinzungu ya. Mudzimulemekeza mamuna. Mkazi wa nzeru amalemekeza. Suje wakusune akumuza mamuna chonde mumpha Mulungu itichite naye kanthu. Mkazi wa nzeru naye abigela kuti zisachite kuonongeka ndili pano ndipita ndikapepese malo mwa amunanga akuti kuchimwa kwa amunanga kukhale pa ine, mkwiyo wa amunanga muyang'ane ine. Mamuna wanga nsiyeni nchombwa mbwana, mamuna wanga nsiyeni nchopanda nzeru, mamuna wanga nsiyeni. Ili plani nzima ya kupulumusa mamuna. Mkazi wa nzeru mudzilemekeza munanu. Ena manyumba mwina nkuteka mamuna ayo ndalama alibe, mwina mulipa ntchito ndino zimayi, mudzimulemekezabe ni mamuna wanu. Mundimva mwina nkuteka kwaphunzira kwambiri ndiniyo nzimayi, mwano iyayi sukulu ilipadera banjanso ilipadera. Mundimva chifukwa ena timalowa mmabanjamu ndi ma masters degree kumuyang'ana mamuna ayo ngwa JC. Ndeti mafuna kuti chipepala chathu cha kusukulu chicha chikhale patsogolo koposa banja. Ndiye nzunse ni mamuna. Chimwala kodi madziwa ndipisira. Chimwala kama muna ngati ka garden boy kapa nyumba. Beteseba kuti mbuye wanga mkazi wa nzeru. Lero tikunena kuti kufunikira kwa nzimayi mwana Mulungu. Birifa ni mafuno unimvetse kwa mbiri lero. Bible idachita kutsindika si kwa bwino kuti mamuna akhale ekha ndidzampangira onthangarira. Ndiye kuti mkazi ngofunika kwambiri. Inu amene saizi yanu yokwana epeza mabanja koma simudakwarire mutidabwitsa. Bwanji simukwarira? Chifuka malemba anena kuti si bwino kuti mamuna akhale ekha. Ndiye ukamakhala wekha ndimafuna ndinene kudziko mukadzampeza chimunthu chachikulu kwambiri koma chilibe mkazi chikuonongerani mudzi. Chifuka Bible anena kuti si bwino kuti mamuna akhale ekha koma iye ukhalabe ekha. Bible ikamanena kuti ichi si chabwino chimakhaladi si chabwino. Si bwino kuti mamuna adzikhala ekha. Si bwino kuti mamuna akhale ekha. Pakamwa pa Yawe kuchita unena si bwino kuti akhale ekha ndimpangire wonthangarira koma mudzampeza wina ndevu zachita kudzadza zaka zacha kuthamangira 50 koma ali ekha bwanji miliri kudya kapena vuru yanu nchani mukukhalabe pa nyumba pa mbale wanu zaka 40 chakuti zaka 50 chakuti bwanji osapeza mkazi. Mulinu musimungabwarire, mulinu musimungapeze mkazi wanu, mulinu musimungapeze banja. Vuru yanu ncha ndinutambwali kapena kudya kuma kuvurani. Vuru yanu nchani. Si bwino kuti mamuna akhale ekha, si bwino. Ndinene pano ena nungati mudzi zikusokonekera ndidzadzibambo zimene zili dzokha zikuononga mudzi zimangogonana ndi akazi aena zili dzokha kumangoononga ana aena zili dzokha. Bible ikunena kuti si bwino kuti akhale ekha mamuna. Haleluya. Kufunikira kwa mkazi
ndi thandizo. Jehova chitana kuti ndimpangire thandizo. Mkazi ndi thandizo. Mkazi amakuthandiza. Mkazi ndi nchosankhawa. Mkazi tabirifa ndifunana mundimvetse kwambiri. Taisambiri mmayang'anira pansi azimayiwa. Taisambiri mmangu atenga ngati wopanda ntchito. Bolani ndi naye. Bola ndidzingubereka naye ana. Mukangotenga mkazi ongongobereka naye mwana, tamverani, moyo wanu suyenda. Tsogolo yanu yonongeka. Nimafuna ndikuwuzeni kuti chitukuko chili mwa mzimayi. Mundimva kaya, kuchita bwino kuli mwa mzimayi. Ukakhala ndi mkazi, bilifa tamvera, ukakhala ndi mkazi umaoneka ngati wadongosolo, koma dongosolo uchoka kwa mkaziyo. Ukakhala ndi mkazi umaoneka ngati waukhondo kwambiri, koma ukhondo uchoka kwa mkaziyo. Ukakhala ndi mkazi umaoneka ngati wachangu, koma changu amakupasani mkaziyo. Moti vina vikuchedwaku vili vyoka. Haleluya. Papase Jawide mene tawerenga, mkazi ngofunikira kwambiri. Mkazi ngofunikira kwambiri. Buku la Danieli aunena kuti mfumu Belisezara adali ndi majerero. Ndipo majerero akuti adaitanitsa nduna zonse za dziko, tabwerani tidzadye. Majerero idali birthday kusangalala. Ndiye kudali kudya, kudali kumwa. Ne chimene adalakwitsa kwambiri Belisezara adakarenga ziwiya zimene atate wake, makapu ndi mbale zimene atate wake adadzilenga ku Yerusalemu, zimenezo zinkakhala mnyumba ya Yehova. Ndiye Belisezara adatenga zimenezo nkuzithira kachasu. Na Mulungu kumwamba chidankhudza chifukwa chakuti adagwiritsa ntchito zida za Yehova malo olakwika. Ndedzanja idalemba khoma. Idalemba khoma akuti anthu onse amene ankadya nawo over 1000 aja padalibe ndi mmodzi amene adanthandiza mfumu. Anthu onse aja adabalalika, onse aja adathawa. Bible ikunena kuti onse aja adathawa kuti mfumu Nebukadneza Belisezara adasausika kwambiri. Nkhawa zidadzadza mtima mwake. Kodi dzanjali iunenanji? Malembawa autanthauzanji? Akuti madalawa mpaka nadakwiya, madalawa mpaka nadasautsika, madalawa adalibe mtendere, madalawa nkhawa idadzadza mu mtima. Ne Bible nakuti mkazi wamkulu. Mundimva Mulungu. Nduna zitalephera, anebara alephera, mafumu atalephera, achinyamata atalephera, ojanawo atalephera, anzache atalephera, mkazi wamkulu adalowa nyumba ya majerero. Kumpeza mfumu alitutwa, kumpeza mfumu alikuma, kumpeza mfumu nkhawa zadzadza. Ali mbwi, nkhope kusandulika, maso watongo, misozi mbwembwe, milomo ikulera, kuyang'ana usinini ukugwa, diso chili pa mtunda, dzanja yalemba khoma. Kufunika kwa mzimayi. Ndiye mkazi atangofika nati, mfumu musasauke, musasandulike, mtima wanu sakuwaweni, mtima wanu usavurike, maganizo anu asafike pawesi, musafike posausika ndi lemba. Akunena itu ndi mkazi, akunena itu ndi mzimayi. Zazibambo zilitondoviro, zazibambo nzeru zidatha. Baba nakuti nzeru zazibambo onse zidatha, koma mkazi adayandikira nalawa nyumba ya majerero. Amfumu, maganizo asachite kukuphani, nkhawa musachite kuonongeka nayo. Tamverani, mdziko muno muli munthu
Dziko muno muli man of God akulankhula ndi mzimayi ndakumuza kuti nthawi ya bambo anu, nthawi ya atate wanu Nebukadneza, munthu ameneyi adamuyika patsogolo, munthu ameneyi ankadya naye abambo anu, munthu ameneyi ankagwiritsa ntchito abambo anu, koma inuyo mwambwambwana mwarenga dzanthu kudya nadzo zopanda tanthauzo, mwarenga dzanthu kudya nadzo zimene zilibe tsogolo. Akulankhula ndi mkazi pena atu amatimvera chisoni azimayiwa. Tikamayenda ndi anthu obalalika amatimvera chisoni, tikamadya ndi anthu obalalika amatimvera chisoni, tikamayanjana ndi zimbalangondo zimbava mzimayi amamva chisoni. Nawo ali phaphapha mu ofesi ya Bwana ya madyerero amunanga. Nthawi ya atate wanu adalola anthu a milungu, adalola anthu odzozedwa kukhala patsogolo, endi amene ndi mneneri amene mwa iyeyo muli mzimu ya milungu yoyera, mwa iyeyi ankatumikira ndi kudzoza. Bambo anu maloto ankatanthauzira ndiye, mawu ophiphiriza ankatanthauzira ndiye. Chimene bambo anu adachita, adamuyika kukhala mkulu wa alembi onse, wa alawuli onse, mkulu wa aneneri onse. Ameneyi ankatanthauzira maloto, ameneyi ankatanthauzira mawu ophiphiriza, ameneyi palibe chimene chinkamvura, ameneyi ngodzozedwa, ameneyi ndi Muyuda, ameneyi mwa iye muli Mulungu, ameneyi akangobwera pano nkhawa zonse zatha. Kufunikira kwa mzimayi, kufunikira kwa mzimayi. Baibulo ikunena kuti pomwepo Belisazara adatuma mithenga, pitani mukamuyitana bwere, pitani. Pamene Danieli ankayitanidwa mbali imene sindikuifuna, ndikufuna apa. Mukutha kumuona kufunika kwa mzimayi, mukutha kumuona mkazi kufunika kwake. Ataona nkhawa zadzaza mwafu, mkazi adabwera kudzathandiza kuchosa nkhawazo. Kuteko ena nkhawa mukuonda nazo simumamvera zimene akazi anu akunena. Mudzikhala ndi khutu kuperekera kwa akazi anu akamalankhula, mudzitha kumvesera zimene akazi anu akamalankhula. Nthawi ni manena pona zibambo ambiri ndinowaphada, mkazi akanena simumapanga attention. Kuteko mkazi akamabweresa mfundo, mudzitha kusiya china chilichonse nkumamuyang'ana m'maso mwake, kumvetsera zimene mkazi akunena. Mukadzangomvetsera zimene akazi anu akunena, moyo wanu sudzakhala chimodzimodzi. Mundimvera inu mkazi akunena koma muli pa laptop, simukusiya pa laptop kakakakaka. Mkazi akulankhula muli pa phone, mukumvera audio ya mu phone. Mkazi akulankhula uku kena mumfusa kodi munati bwanji, tabwerezani. Pamene mkazi chakubwereza ndi pamene somatsegula audio ina kanzimayi kena kakuseka kama maso anu. Mkazi afurokoza kena pepa kodi unati bwanji. Mukudziwa ndikupusa kumene kusalemekeza mkazi. Akamabwera mkazi kudzayamba kukulankhulani, phone siyani pansi, laptop siyani pansi, maso anu chidi kwa iye, maso anu khwe kwa iye. Nenani akazanga, nenani amayi, mkazi ujanene, inu nsolo mutu mukugwedeza. Okay? Sizinakale bwino. Zinakale. No. Okay. Ochabuno basi ndamva. Zomwe kwambiri ndathokoza chifukwa ndidziwisa. Pamene ulipange bwanji. Bantapanga mauti. Mkazi azichita kumvera, azichita kumva mu mtima kuna kuti ndikuwerengeredwa. Ngofunikira mzimayi, koma ngati simugwirisa ntchito bwino tamverani mufani nkhawa. Ngofunika mzimayi ngati simugwirisa ntchito kukosi chiyenda. Mundimvaka? Belisazara arasauka, Belisazara nkhope itatembenuka, Belisazara nkhawa zitakula. Mkazi ndamene adamuza chochita. Ambuye Yesu atagwidwa buku lija la Mateyo. Okondedwa omvera, Kristu mfumu ya ulemerero atayona kuti dziko yasochera. Yohane 3 verse number 16 akuti Mulungu ataona kuti tasochera, adamtuma Yesu ku dziko kuno
kudziko kuno kuti akathe kulangiza kuti onse okhulupirira Yesu atayike akhale moyo wosatha. Ndi atafika Yesu kudziko kuno, believer sadalandiridwe. Atafika Yesu, mafumu sadazimvetse, ena mbumba ya Chiyuda sadazimvetse. Dziko lidagwedera mpaka chiwembu chidachitika. Ndikuchita mopasa kwambiri believer tamvera. Mpaka ophunzira wake adampereka. Believer tamvera. Malemba onena kuti adagwiridwa ndi asilikali, adagwiridwa ndi Ayuda, adatengedwa kupita mafumu osiyanasiyana. Adapita naye kwa Kayafa, adapita naye kwa Herodi, adapita naye kwa Pilatu, adakhala m'mabwalo anthu ochimwa. Yesu adazunzidwa, Yesu adamenyedwa, Yesu adatukwanidwa. Endi nyonso onsewo, masauso onsewo amene Yesu adakumana nawo, amafuna kupulumutsa inu ndi ine. Mota akadapanda Yesu kumenyedwa, inu lero simukanapezeka. Akadapanda Yesu kubwera pa dziko pano, banja lanu kukhala kulibe. Akadapanda Yesu kubwera upresident kudalibe. Pakadapanda Yesu kudalibe MP, kudalibe unduna, kudalibe ufumu, kudalibe ubusa. Pakadapanda Yesu kunalibe kuti mai wakuti kapena bambo wakuti kunalibe Yesu kukhala ku UK kapena kukhala South Africa. Moti ngati muli kunja kwa dziko chifukwa cha Yesu, ngati muli olemera chifukwa cha Yesu, ana amene mwabalawo chifukwa cha Yesu, mtendere muli nawo chifukwa cha Yesu, minus Jesus panalibe chilichonse cha moyo lero. Mwansanga tamverani, adafika naye kwa Pilatu. Atafika kwa Pilatu nkuti awa asilikali wamaso ali pa mtunda, cholinga chawo nchofuna basi angopha. Ndiye masiku amene wakuti munyengo ya Pasaka ankamasulira munthu mmodzi kummasulira. Ndiye Pilatu naye pokampha nawo anthu yawa, adayesesa Pilatu kunena kuti inetu ndikuona ngati chifukwa palibe. Amuna aja adawumirizabe no, amene ngoyenera kuti tinchite choyipa. Ndipo powafunsa funso, kodi mwa awiri awa, Barnaba komanso Yesu, mwa amenewa ndikumasulireni ndani? Endi mpingo wonse, chikhwimbi chonse chidafula. Tufuna chigawenga Barnaba, tufuna chigawenga chopha anthucho. Nanga Yesu ndidani naye akuti mpachikeni pa mtanda, mpachikeni pa mtanda, mkomereni pa mtanda. Ali ndi chifukwa chanji? Chifukwa zache zimene ankaperekazo atachitira Mulungu mwano. Koma Farisi Bible kunena kuti ali pa chimpando Pilatu, akuweruza Pilatu. Mkazi wake atumiza uthenga, mkazi wake walemba kalata. Akadakhala lero ndekuti adangotumiza email, akadakhala lero ndengoti adangotumiza message pa WhatsApp, akadakhala lero ndengoti mwina dangumuimbira foni. Believer, mkazi ngofunikira. Tamverani mawu amene akulankhula mkazi wa Pilatu. Akumulangiza amunanga, chonde amunanga, ndimvereni, musachite kanthu kena kalikonse kwa munthu. Ndipo anati musachite kena kalikonse kwa munthu wolungamayo, chifukwa usiku sindinagone, maloto andizunza. Munthu amene ngolungama, maloto ndavutika nawo. Munthu amene ngolungama, musachite kena kalikonse amunanga, musayerekeze kumupha amunanga, musachite choyipa amunanga, musachite phada amunanga. Usiku sindinagone, usiku ndasauka kwambiri, usiku tulota ndivuta, usiku maloto. Ngolungama munthuyo, dziyanthu zonzoyipa. Ngolungama munthuyo, alibe chifuka munanga. Ngolungama munthuyo, musanchitire choyipa. Ngolungama munthuyo, musachite phada amunanga. Chonde mudziwa chimene Pilatu adachita? Adasambira manja kuti ifike pamene paja message yochoka kwa mkazi ake adayigwiritsa ntchito kufunikira kwa mzimayi.
Pilato akuti mufuna Baraba, Yesu timpachike, akuti ine sindikupeza chifukwa china chilichonse mwa Yesu, ndilibe naye chifukwa, sizikumvekanso zimene mukunena, maumboni mulibe, ine ndilibe chifukwa. Madzi abwera ndisambe manja, adamtengera madzi anthu ndikumasamba manja. Uyo ine ndachokamo, mukampha mumpenoka, koma ine ndachokamo. Ngati mukumpachika ndinoka, koma ine ndachokamo. Kama mukunchitiranji ndinoka, endi magazi aja asafike pa ine. Ngati kuli kuipa mtima ndi wanu, koma ine ndachokamo. Akutulukamo ndi bwanji, akuchokeramo nji Pilato. Message yochoka kwa mkazi. Usiku amunanga sindinagone, usiku my darling sindinagone. Pilato president ndimvetsera mkazi wako, munthu uyo ngolungama, munthu uyo ngoyera, munthu uyo alibe chifukwa, munthu uyo ndi mpulumusi. Usiku ndasauka kwambiri ndi maloto, usiku maloto andivuta kwambiri, usiku sindinagone. Musachite choipa chilichonse, musachite cholakwa chilichonse, uwalekere milandu ikhala yawo, wapase asilikaliyo uwalekere. Samba manja uchimo ukhale wawo, samba manja usachimwe muchigulugulu, mamuna wanga usachimwe muchigulugulu. Andisangalasa Pilato ausamba manja, ndilibe naye ine chifukwa uyu. Mkazi wanga message yandipeza. Ndimafuna ndinene ndi azibambo, tandimverani. Mulungu adakupasani nthandizi, koma muli ndi vuto simumamumvera zimene akunena, and mulibe chidwi ndi voice yake. Nchifukwa cha zinthu zanu zambiri zikuvuta. Mukumona Pilato, mkazi ache atangonena atangosamba manja izo nzanu adazituluka. Mukumona bwanji Beliseza atangolankhula mzimayi pompa Danieli adayitanidwa. Mkazi ngofunikira, mkazi ndi thandizo, mkazi amachosankhawa, mkazi amatukula, mkazi amathandiza mamuna kuti achite bwino. Haleluya. Pali kambewu kena kacheka anthu, mkazi wasamvera mkazi yaye, ukamvera mkazi umbwambwana. Ine ndikunena kuti onse amene samvera voice imene akazawo akunena, moyo wawo wabanja olo wachitukuko supita chitsogolo. Nchifukwa chache zikukuvurani. Ndini wanzeru zayekha, aja amene adafika nsima mmadzi aja ndinuyo, safunsa adajaphula. Muli ndi thandizo koma simmayigwiritsa ntchito. Muli ndi mkazi wopemphera amene Mulungu amamulankhula koma simmamvetsera. Amakuza namunanga ndalora munanga bale anu musamale nako koma simumamva ye. Amakuza namunanga ndalora mwina kukupasani amunanga chonde ndalama zapezekazi tigule nyumba. Ndikunena ndi wina mpaka na panobe uli palendi, nyumba ulibe koma ana uli nawo. Muganizana anu adzakhala kuti ogwira ntchito ndinuyo abambo. Kodi nyumba ya renti mkazi wanu sali pa ntchito, ana anu ali pa sukulu, adzakhalabe pamene pamutafa lero? Mkazi akamabwera chonde amunanga tigule nyumba mudzimva, mkazi akamabwera chonde amunanga tigule chakuti mudzimvetsera. Kureko ena amene adamvetsera liwu la akazawo ali ndi manyumba ambiri, amene adamvetsera liwu la akazawo ali m'mapoloti, omvetsera liwu la akazawo ali m'maminibus business, omvetsera liwu la akazawo akolola. Adauza amunawo tilime chaka chino tilime. Haleluya. Mkazi mbabwino. Haleluya. Koma mukati sindikamvere mkazi yaye, moyo wanu ukhala choncho, moyo wanu ukhala choncho. Eni ngati simumvera zimene mkazi wanu anena, mufa msanganso, mufa msanga, munimva mufa muonongeka. Mkazi wako Sunemu atalankhula kwa mamuna wake adamvera adamanga adi nyumba ya mtumiki. Beliseza atanena kwa mamuna wake chonde amunanga maso a Israeli painu ukhwayi, chitani mwansanga mudzodze. Pompo Davide adadzodza Solomoni. Zotsatira zake Israeli adakhala pa mtendere. Simungamvetsere zimene akunena akazanu,
simungamvetsere. Pilato adasamba manja. Pilato adanena kuti ndilibe naye chifuwo. Adamva zimene mkazi adanena, adamvetsera zimene madamu adanena. Message ya akazanu mudziwerenga mansanga osamangu mpasa blue tick. Ena ndinu amngano. Message olemba akazanu mama wasumaona. Eni sumala wanso kuli poswa akazanu. Kamachesa nindanika. Tamawerengani ma message akazanu makhala kuti Mulungu alankhula. Akazanu ajango pemphera kumamba kumalankhula. Akati amunanga chonde babwera kuntchito mukamabwera kumudzi kuno mudzera ni nsewu wa kumanjawo osati kumanzere mudzimvetsera makhadi kumamba kwa mulankhula. Akamati munanga lero isafike sisiko kumakaya mutafika kumakhala kumamba kwa mulankhula. Koma kuti unduza chani zedi akuombera dziko la inu wakhala wandale ndi wamakani ndi akazako. Haleluya. Kufunikira kwa mkazi amathandiza, mkazi amapulumusa, mkazi amalemeretsa, mkazi umatukuka ndi mkazi. Umaoneka ngati waukhondo kwambiri chifukwa cha mkazi. Nthawi zonse mkazi. Umaoneka ngati wachangu kwambiri kuntchito, mkazi. Ndikulangizeni, dziwani kufunikira kwa mkazi. Mvetserani, nkondeni, nsamalireni. Liwu lake mudzilemekeza. Akamakulankhulani siyani zonse pansi, maso anu phe pakamwa pake. Nena na msusi. Akamaliza kunena mudzipitiriza zinazi. Zimenezi zidzakupangisani kuti mutukuke, zidzakupangisani kuti mulemere, zidzakupangisani kuti masiku a moyo wanu achuluke, zidzakupangisani kuti nkhawa zichoke. Chifukwa Belisazara nkhawa zidatha, mkazi atamuza chochita. Bwanji mawa mundilondole. Atate m'dzina la Yesu. Zikomo. Pilato nzeru zidanthera. Pilato adalibe chochita. Koma Mulungu mudalankhula ndi mkazi wake kuti Yesu ngolungama. Ndipo adalangizidwa ndi mkazi wake Pilato. Adamvetsera nasamba manja. Ndipo Pilato adachita bwino. Adati ndikupemphera mzibambo uyunso azikhala ndi khuru lomvetsera kuti mkazi aja kunena chani. Kuti mzibambo uyuyu achite bwino, atukuke, akhale ndi moyo kuti nkhawa zace zichoke. Mudzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.